Salte de ahí, Obed, salte de ahí. Abusado, sube la guardia, papi, sube la guardia. Tiempo, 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 véngase al centro. Bien, buen, al centro. Trabájenme en el centro, no se me salgan. Abusado, abusado, ponte, tira. ¡Box! No, ese golpe no existe. Primer llamada de atención. Vámonos. No hay guardia, Obed, no traes guardia. Bien, muy bonito. ¿Cómo vamos con el tiempo? Medio round. Pongan atención, no los quiero ver platicando. Matías, pon atención. Bien, tiempo. ¿Estás bien? Siempre que recibimos un golpe se le va a dar un momento de break al compañero. 1. ¡Box! Salte de ahí, Obed. Eso, muy bonito. Abusado, papi, sube la guardia. Tiempo, tiempo, tiempo. Vamos por el centro, vamos por el centro. 40 segundos. ¡Box! Muy bonito. ¿No están trabajando abajo? Faltan ganchos. Hoppers. Muy bonito. Al centro, al centro, al centro. Cinco, 4. 10 segundos. Tac, tac, tac. ¡Ey, ey, ey! ¿Abusado? 10 segundos. Box. 9. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¡Tiempo! Muy bien. Un aplauso para sus compañeros. Ya, déjenlo libre, déjenlo libre. Pobrecillo. Muy bien. Vamos a poner la... 5, 4, 3, 2, 1. Tiempo. Dale. Por favor. Dejen de platicar, pónganse a trabajar. Pasamos para atrás, Joaquito. Bien, no suelto la manga. Juaco, Juaco. ¿Vale? No, pero te pongo la manga. Ahí va. Vamos, vamos. No se detengan. ¡Ah, qué bonita, Juanjo! Suelta la solapa. Suelta la solapa, ¿vale? Vamos. Suelta la solapa cuando caigas, ¿vale? Vamos, porque están aprendiendo a romper. Vamos. Vamos, vamos, no se detengan. Hasta
empezar, se nos corre. Vámonos a la segunda. Más o menos. Paz. 5, 4, 3, 2, 1. Tiempo. Eso. Bien. Vamos. Trata de que este pie le pegue aquí atrás. En este pie. ¿Vale? Ahora sí. Eso. Bien, vamos. Vamos. No, tiene que tirar el botón. Empieza con eso. Vamos, corre, Matías. Vamos, Matías. No, bueno, eso. Ajá. Bien, ahí va. Vamos, sigue, sigue. No te detengas. Romy, a la segunda pierna, a la segunda pierna. ¿Vale? Vamos. ¡Ah, qué bonita, Romy! Ese es 8, morocho. Esa es la Romy del 8. Sí, sí, movilización. Ya, se me movió hasta arriba. Arriba, Leo. Arriba. ¡Mate! ¡Tiempo! ¡Arriba! ¡Formados! Déjala trabajar, déjala trabajar. Mate, si ya le ganaste el piso, no se puede salir arriba otra vez. Vamos. ¡Mate! ¡Tiempo! ¡Que no se viene rápido! ¡Llueve! Vámonos, Togari, Conchigari. Moviliza, Lulu. Te dormiste, Pablito. Arriba, Cami. Arriba, Cami. Arriba. Arriba, Pablito. Te dormiste. ¡Venga, Mauro! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tiempo, arriba. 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 9, 8, 7, 6, 5. Bien, manita. 5. Te la volteó. 4, 3, 2, 1. Tiempo, arriba. Bien, Mati. Ya no, luego te la acomodas, Cami. Déjala por un ladito. Déjala por un ladito. Yusuke, Fray, saludo. Puño. Se recorre, vámonos. 2. Yusuke. Se recorre, vamos. Yusuke, Fray. ¡Chule! Bien, Romy. Movízalo, Piquis. Salte de nosotros. Síguele, Matis. Arriba, ya. Dani, échale otros con la Piquis. Yusuke. Ray, saludos. ¿Listos? ¡Llueve! Vamos.
No, Esaú, no hagas eso. Pues ya no le entres a piernas, ya sabes qué te va a hacer. Está fuerte ese Esaú. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tiempo. Dale. Vamos a... ¿Listos? ¿Quién le corre a su equipo? Tiene que pasar la llanta. Tiene que pasar la llanta. Ve por él, tráelo. No manches, nada, se avientan a lo menso. Ahora ve a recoger tus pelotas, vayan, recoger las pelotas. Bueno, ya sígale. Sígale, pecho tierra. Me está llegando. Sí, qué chafa, Listo, 2 segundos. En sus marcas. Espérame, no, ¿cómo se acomoda el material? Por abajo. Bueno, ya. Dale. Vamos. Síguele. Recógelas, Mauro. Recógelas. Loco, ayúdenme a acomodar el material porque lo vayan. No. Los que ya pasaron. Corre. ¡Vamos, Esaú! ¡Corre, Esaú! ¡Échale! ¡Corre, Esaú! ¡Vamos, Esaú, corre! ¿Querías otra vuelta, Mayo? Sí, no, con eso. Concéntrate, te dejamos de hablar. Eric, ¿y tú? ¿Nunca vi? Bien, ahí van. Hijos. Vamos, el que sigue. Ay, mi pie. Sí, el rompecabezas da tiempo para que acomoden. Ahorita en cuanto terminen su vuelta nos ayudan a recoger material, Acomodarlo. Acomodarlo. Desarman los rompecabezas. Que ellos se queden aquí en los rompecabezas.
cabezas. Va. Desarmarlos. Tú puedes, Elliot. Y vamos dejando a alguien en cada. Que tú puedes. ¡Marco! Vamos, vamos. ¿Quién va? ¿Quién va? Ahí en las vallas para acomodarlas en el tiro blanco, ¿sale? Sofía, tú te quedas ahí en los blancos. ¿Sale? Tiene mayoría, sí, pero... ¡Listos! Los que siguen en sus marcas. ¡Tiempo! ¡Punto para el equipo amarillo!